Namai gu sampui zene Maranatha kacheube rimba sa dia gai ra da. Mi hangsame ne chi dia gai nei ze kaneube ziegene, aize Khrista wangkeu dai ra hangge gekietewbe, kuâ bambe, chî ntua bambe samkie lei. Sam de gai karchibe ge Aramik gu let gene samkie kena ze kai herua gaibe kau lei. Maran atha kacheube ze, anui wangpeu wangkeu lau kacheube samkie lei. Korinth keraibe 16 gu 22 gene, anui wangpeu wangkeu lau kacheube sambam lei. Zai aipau samrit ze raugut kaibe Isua chai dibe châng tingkum 1350 gene 1400 riage, Latin let gene Maranatha acheu ze rautei, zai Greek let gene Maranatha acheu ze rautei, zai Aramik let gene Maranatha acheu ze kûtei ra teleu gai de lei. Aize, Hei Tingwang, wangkeu lau, kacheube samkie lei. Zai Aramikme let gene liampat kai kakdaibe ge, anui wangpeu wangkeu lau, kacheu lei. Aige chi teguak mak ra anui wangpeu kacheube ze, anui gu Tingwang, Lord, kacheube du rang lei. Anui gu heguang, King, kacheube mak zeu. Namai ge chuna anui ne tei rabe ge, anui wang Isua wangkeu lau, acheu dui lei. Aipau ndeu ge kêda dabe mpui gene du damwang rabe, pezeu pe ga zai misongga lamui lei. Chidu anui chiduibe riâ gene keduibe gene rang gai de lei. Mimi ge chidia nei ze pie gaime leine peireige Hera hingnam pei gai si ze bam lau. Amen.